Минни гэрбив Женя, легенда о Дае. Биэхэткээн синду улгуурвэ, митни буга улгуучэндэм, эр бугаду би балдырыым, такки тукэтэ гиркилвэ бакаам, со маттаччаам, эр бугаду тартикаави урэвэ саам, гиркил дуви эвэды турэнмэ татныым, митни бугаа хатыстыыр эвэнкил бидэрэ, эр бугаа ме вандум, дагам би митнивэ бугам хатыстыыр, Айаавыҥным Алдан дьапкуун бидэрэн, эр бугадууви митни лантыыл балдычаатын, би эр бугадууви балдычаам, эткэндэлэ, бугадууви бидиэм, би энин буви хаҥнууктарим, нуҥаан улгуучэнчэм, Алдан бираа хагдыдуук, оллооду гэрбичээн хатыыс, гэрбичи оллоо хатыстыыр биракаан тадуу, Эмун мэчэ оллоо хатыстыыр гэрбидиин, эр бугадуу хатыстыыр гэрбичи ооча, улгурил сагдыы бэлтин бисот, айаавыҥнам долчатта, Алдан бираа дьапкадуун, аһии гэрбиньяаҥ, дайаа гэнмури, тар яҥла дайаа гэрбичи, хунат доҥ доҥотовки бичэ, нуҥандуула малгиэмэчэ, хаҥнууктаран миндуула мирэҥэл, хунат кун улгууча мачыксал, Амалги бугалууви мучууран эр дьаҥва инэҥиитикин, тартыки амалгива алаччана, амалги энэ эмэрэ, горовод тыкин бэчээн, хунат дайаа эр яҥду кэфки, уруфки, нуҥанман алаччаран эткэндэлэ яҥду тэгэччэрэн, нуҥанман алаччаран эвэнкил яҥвы хунат гэрбичин дайаа, гэрбивувки эрэгэр сагдыл улгуурулвы долчатта, улгучэндэкэллу.